Naidi mo wngkha pura same moso hai. Nai naidi. Mo wngkha tam colour nai naidi. Hwnkhe yang nai naidi ko kosom mo hwnkhe. Norok nugwi mankha na. Hwnkhe yang mo hwnkha khe friends chini hai nugwi mankha na norok. Naidi mo hwnkha hwnkhe ko cake system se nai naidi cake. Abo norok nugwi mankha na. O kel khalai tonglaio ta. Norok nugwi mankha na hwnkhe tabuk norokno bahai khe kel kha phunukgano. Nai naidi ko bwswk jora twi. Oro total ekani tongo, ekani ni kisa bisi. Hwnkha hwnkhe mosok thik ojon chara kainani. Mosok hwnkhe thik tei chara thwiya ta. Hello friends song, norokno tini ni ani video o haino hai tei salam sokpiro. Hwnkhe friends song, tini hwnkha hwnkhe mophol kainani bagwi nai ko sarok tiyar khainai tongnai sar salainani. Hwnkhe tini tractor phainai bwla. Wngkha yang norok ani ukologo nugwi mankha na. Ko warok kaijak. Naidi. Hwnkhe tini tei waisa ko tei exhaust rwnai. Hwnkhe sar swng sari mana naikha. Hwnkhe sar swng sarinai chuainai aboni bagwi tractor phainai o. Hwnkhe tabuk o sarok bulaina nai tongo ta. Hwnkhe norok ani channel bai kwrwng tongdi, norokno mophol bahai khe kairok aborok phunukgano. Hwnkhe tabuk norokno sar tam tam nang aborok phunuknai nai tongdi. Ko yang khe norok nugwi mankha na sar, nai naidi. Ko sar oro total 11,000 ni sar tongo friends song, nai naidi. SP dui bosta nakha. Koyek bosta, dui bosta, 50 kg, 50 kg, 100 kg. Tei yango tongo kwbangma sar, potre pot sar tongo. Wngya wngya phano go 10 theke 15 pot rok wngano sar. Nai nai gena tabuk koi pot rokno. Nai tongdi, phunuknai nongno sar tam tam nang. Mopholo tam tam sar nang phunuknai ta. Bo norok nugwi mankha na naidi. Naidi ko, nai podre pod sar tongo, yarwng ni rok tamo khe yarwng ni bithi, norok nugwi mankha na. Yarwngo je kiting kiting khe yarwng je abo kiting kiting mani aruk ni bithi mo hwnkhe norok nugwi mankha na. Yarwng sokmani bithi ta. Obo jing norok nugwi mankha na. Waisa ni already kotam hnai ek logi no mulching paper o to already first no kotam hnai ko sar rima pai bwla tai sar ma riya. Hwnkhe tabuk no je wngmani rima paio, aboni bagwi ai norok nugwi mankha na koi prokar sar tong naidi. Type tongo norok no phunuknai nai tongdi norok. Naidi, mota khe pot. Hwnkhe friends song, norok nugwi mankha na tabuk. O sar rasiklai tonglaio nai naidi yango. Hwnkhe tabukno first mophol kaina naio taklaino, taklaini simino. Hwnkhe sarok ta aswk pura saimansukya ba. Tam tam sar swng phano aswk bumung maya mo, norok nugwi mankha na. Nai naidi tabuk se first khaima ba. Hwnkhe norokno bahai bahai sar phunukgano tabuk nai naidi. Oro podre pod sar tongo friends song, naidi mo hwnkhe pura same moso hai. Nai naidi. Mo hwnkhe tam colour nai naidi. Ko yang nai naidi ko kosom mo hwnkhe norok nugwi mankha na. Hwnkhe yang mo hwnkha khe friends song chini hai nugwi mankha na norok. Naidi mo hwnkha hwnkhe ko cake system se nai naidi cake hai. Ko yang mo hwnkha hwnkhe o cha hai khe cha system norok nugwi mankha na. Naidi kumo hwnkha hwnkhe dudh powder hai norok nugwi mankha na. Hwnkhe yang hwnkha hwnkhe nai naidi mo khe ko 150 bwchwlwi hai. Podre pod sar norok nugwi mankha na naidi. Yang toton tongkho. Hwnkhe norok ani channel bai kwrwng tongdi. Norokno bobo hai bobo hai khe khlai phunuknai. Koi prokar. Mo riya khe wngya friends song, mo jes kwbang ma rwnai. Mo riya hwnkhe nini bwthai phano pholon torya wngnai, bwthai phano torya wngnai, eba khe yaphang phano soknai. Omo hai khe yaphang phano sogwi thangmano, eba khe bwlaini phano ruk phaimano. Jekunu oro kaisa phano kom kwrwi, jate omo kisa kom kwlai khe hama hai kwrwi, jotono thik thik rohorjak, oro nugwi mankha na. Hwnkhe friends song, tabuk kheno nugwi mankha na, tabuk khe already lukhlai bai khe nai naidi. Naidi bobo hai sar, bobo hai colour tong oro. Naidi. O je norok je kwchak kwchak khe nugwi mankha na, norok mo hwnkha hwnkhe Puradan. Puradan phano Pura ek number product ya ta mo khe sudu bo je ha bisingni jibanu rok simi bwtharnai, sakani je prani rok thwiya ta, o cha phano. Norok nukma ek number product ya ta. Jate yong ha bisingni je yong thwinani bagwi ma rwo kisa. Tabuk bulai tong norok nugwi mankha na. Ang kwrwngsa tabuk le guri guri yang phai tabuk. Pura kaham khe mix khaiya hwnkha hwnkhe jaga o kwbang jaga o kom kwlaina bagwi kaham khe pura mix ma khainai. Imo khe urea, urea budul nai nuk mankha norok. Hwnkhe friends song norok tabuk nugwi mankha na, naidi kel khalai tonglaikha. Hwnkhe norokno sarok, ko sarok sarmani rok phunuk manliya, tamo hwnkha khe kisa busy wngkha samung rok khaina nang bwla aboni bagwi, hwnkhe tractor rok phaijak ba, hwnkhe sar sarmani phunukna phano phunuk manliya ta aboni bagwi, hwnkhe tabuk norok nugwi mankha na. Kel khalai tonglaio ta. Norok nugwi mankha na, hwnkhe tabuk norokno bahai kel kha phunukgano nai tongdi. Hwnkhe yango norok nugwi mankha na friends song, naidi. Mo hwnkhe chwng khoroktham partner nugwi mankha na. Naidi. Ko belsa bai se ma rwlai sio. Gudal bai hwnkhe aswk agukya ba. Hwnkhe norok nugwi mankha na belsa bai hwnkhe agugo hwnwi nai belsa bai rwlai khe norok nugwi mankha na. Nai naidi. Ko tractor norok nugwi mankha na. Ko o ayang last tei kuthasa bo khe swbai manliya, tamo hwnkha hwnkhe kisa tractor kisa nosto wngwi nai. Hwnkhe yang o char kutha hwnkhe to swbai paikha already. Hwnkhe o ayang ni tei kuthasa swbai maya kho. Hwnkhe nai naidi yang nugwi mankha na koilan kel khaka chwng. Naidi. Ko nugwi mankha na ek line, dui line, tin line, char line, pas line, soi line, sat line, asto line. Norok nung at line khaka. Hwnkhe kwcharo gap ma narwgo friends song. Tamoni bagwi gap ma narwk hwnkhe jephuru twi rwo, aphuru hwnkha hwnkhe ko twi rwthoknai jata, jate o drain o rwkhang manwi no bebak no twi sorowi thangbaio ta, twi kochogwi thangbaio, nuk mankha na norok. Norok nuk mankha na. Hwnkhe yang ni yang alada drain khai, kel khapinai, ko kwcharo drain narwk kha ta. Hwnkhe jate twi o drain o direct thangwi yang bebak no hai pisa jai thangbainai, kochogwi tei kunu khaina nangya ta. Hwnkhe nai naidi norok nugwi mankha na. Hwnkhe norok chini channel bai kwrwng tongdi friends song, norokno ko mophol bahai khe rok kai phunukgano, mulching paper rok bomani rok phunuknai ta, hwnkhe nai tongdi. Hwnkhe friends song norok tabuk nugwi mankha na, o mulching bolai tonglaio, nai naidi. O bahai khe mulching bo nai naidi friends song. O sotonwi ma bo o nai naidi tan tan khe. Hai hwnkha hwnkhe o nobar rogo kobor nai ta aboni bagwi mulching no jeswk sotonwi boi mankha aswk kaham. Nai naidi. Kaham khe kaphiya hwnkhe wngya. Nai naidi ko bahai khe khlai. Hwnkhe friends song, hwnkhe tabuk already no kai paibaikha. Yang o side o norok nugwi mankha na naidi, chara. Nai naidi. Hwnkhe norokno tabuk phunukgano chara. Naitokni norokno kaimani rok phunuk manliya. Hwnkhe tamo khe jora rok maya ba. Ko samung onek busy bwla, aboni bagwi norokno kaimani rok phunuk manliya. Hwnkhe norokno tabuk chara rok bahai wngbaikha norokno tabuk phunuknai, naitongdi. Friends song norok nugwi mankha na, nai naidi. Ko naidi. Mo tam hwnkha hwnkhe belai chara kisa torma hai wng thangbaikha. Kisa jora manliya bwla kwnwi kwcharo hangarai rok wng jongkha. Aboni bagwi kisa dati kai manliya friends song. Nai naidi ko jora twi. Oro total ekani tongo, ekani kisa bisi. Hwnkha hwnkhe mosok thik ojon chara kainani. Mosok hwnkha hwnkhe tei chara ko nosto wngya. Dati no bwlai kwlwinai phainai tei kunu nuk mankha na. Mosok hwnkhe thik khe tei chara thwiya ta. Nai naidi, yango pura kaibaikha. Ko. Ku ayang tei kuthasa tongmani. Ayang abo kisa mulching short wngwi kai manliya. Kainai tei koi dino. Hwnkha hwnkhe chara bo kisa short wngwi thangkha. Hwnkha hwnkhe ayang mulching bo kisa short wngwi thangkha, aboni bagwi kai manliya ta. Tophano kainai. Ko ayang odek kainai tei odek hwnkha hwnkhe moso phano sari rima risinai tamo hai uansuk tongo. Nainaidi motamuti chara thang paibaikha nainaidi chara bisi mis thangya. Nainaidi ko kaipaikha hwnkhe twi rwna nango laboni bagwi twi to already ri rikha. Kaipaikhe twi rina nango. Nainaidi. Hwnkhe friends song norok ani channel bai kwrwngwi tongdi. Ruk suk rok bo hai rok phai aborok nongno ang share khaino. Jate norok bo ang hai khaimanai jatta. Nainaidi yang obo mis thangliya kaisa phano chara. Hwnkhe friends song norok ani video no nugwi bahai wngjakha. Comment khai sabaidi. Hwnkhe chajak tong hwnkhe please kisa ani channel khe subscribe khai rwbaidi. Hwnkhe friends song tini bagwi aswk sinai. Hwnkhe jotono no hambai.